Dia daoibh, inniu tá muid ag dul Amhrán na gCupán a dhéanamh. Tá an amhrán seo déanta ag TG Lurgan ach inniu tá mise ag dul é a theagasc daoibh. So today we're going to do the cup song. This song is done by TG Lurgan in Irish so today I'm going to teach you the cup song. Tá muid ag dul seo a dhéanamh ina thrí chuid. We're going to try this part in 3 different sections. 1, 2, 1, 2, 3, 1, suas, síos. Bain triail as sin, try that. 1, 2, 1, 2, 3, 1, suas, síos. Agus arís, and again. 1, 2, 1, 2, 3, 1, suas, síos. Chéad píosa eile. 1, tiontaigh an lámh, tap agus síos. Arís, 1, tiontaigh lámh s'agat, agus uair amháin eile. Bainfidh muid triail as ón tús, déanfaidh mise é uair amháin. We'll try from the start, I'll do it once and then you can join in the second time. Gach duine le chéile, try it together. Agus an píosa deireanach, the last piece. So caithfidh tú é a chur in sa lámh eile, put it into the other hand, tap agus cuir an cupán síos. Ok, ón tús, from the start. Agus arís. Maith sibh. Anois déanfaidh muid é cúpla uair agus déanfaidh muid é níos gaiste. We're going to try it a few times and then we'll get faster. Anois tá muid ag dul an amhrán a cheol. This time we're going to sing the song. Nuair atá muid críochnaithe le seo, amharc ar físeán atá déanta ag TG Lurgan ar YouTube. When you're confident with this version, go on to TG Lurgan's YouTube and watch their video and try and sing along with them. Tá an ticéad agam don bhealach fada, Gabh i leisce don turas, Is ba bhreá liom cara bheith in éindí liom, Tá mé ag fágáil amárach an mbeidh tú liom, Nuair atá mé imithe, nuair atá mé imithe, Ar raibh tú uait mé is gan mé ann, Ar raibh tú uait mé is mo aoibh, Ar raibh tú uait mé thuilleadh ó, Ar raibh tú uait mé is gan mé ann. Tá an ticéad agam don bhealach fada, Tá an saol mór ag fanacht liom. Measc na sléibhte taobh na habhann, Áit a bheas an t-aer breá úr, Ach bheadh sé i bhfad níos deise leat a stór. Nuair atá mé imithe, nuair atá mé imithe, Ar raibh tú uait mé is gan mé ann, Ar raibh tú uait mé is mo aoibh, Ar raibh tú uait mé thuilleadh ó, Ar raibh tú. Thit mé is gan mé ann. Nuair atá mé mí, nuair atá mé mí. Ar raibh tú uait mé is gan mé ann? Ar raibh tú uait mé is maith, ar raibh tú uait mé thuile thaobh ó? Ar raibh tú uait mé is gan mé ann? Nuair atá mé mí, nuair atá mé mí. Ar raibh tú uait mé is gan mé ann? Ar raibh tú uait mé is mé ag caint? Ar raibh tú uait mé is mé ag seinnt? Ó, ar raibh tú uait mé is gan mé ann?